Acha takhuk, thangnai bar to nwng prothom Tipra Motha khaimani nukjak. Kwcham ajiyo nono chwng BJP thangma nukha. Tini haino hai tei waisa twmani bai chwng Tipra Motha kiphil phaikha. Ang je thangnai o BJP o ma bachamni karon wngkha, kono mungsa ni bagwi ya, borok bai ang kisisa borok chini saka o phimlokha, o phimlokmani kokno ang kisisa buini kok bai thangwi bacham se, haipha ang ani para ni je kaisa kainwi bachanai rokno chwng salaiwi no thangjak. Swmai tang twi khe chwng tangwi no thanglaikha, chwng uyang klo dekhai wngpha bla. Chwng vote khe chwng BJP o rwya, chwng Tipra Motha khe rwnai hinwi chwng kok chalaiwi thanglaijak. Haipha chwng kisisa chini je borok bai sajakmani bisingtwi chwng phimlokjakmani phano wngkhna chini demand mungsa bai chwng borok bai sajagwi wngdi wngphinai hinwi kisa thang kok khnamani. Haipha ani bwkhago onek khe tongthokya. Ang hai bai mungsa bo kok sabaiya borok bai. Ang tabuk o haino hai tei waisa nani thani ang bacha phaikha. Tai ani logi je thangnai pajona rokbo borok jotono phainai, borok bai khe chwng swmai tang pailai se. Borok khe BJP o khe thangya. Aswkno. Nini bumung khlai? Ani bumung khe Prosta Joy.